Es yog li Xeev Laus ne, Xeev Laus dua twg lawm? Nyob tom no. Ua li cas nej cov hluas khiav tau nej tsis tau kuv li na? Tsis paub tias kuv twb yuav ntshai dab thiab no los? Nej cov hluas mas tsis tau hauj lwm li lauj. Thov ib tsoom phooj ywg ho pab kuv like, kuv subscribe pub rau kuv thiab. Ua tsaug ntau. Yog leej twg ne? Ua cas yuav txaus ntshai ua luaj li os? Nyob kiag rau yav sawv ntxov, lub ntuj nyuam qhuav kaj kiag xwb, tus txiv tsev no thiaj li ncaj nraim mus rau tom Xeev Laus tsev, mus piav qhia rau Xeev Laus txog qhov nag hmo tsaus ntuj nws tau ntsib thiab tau pom ntawd. Yog koj muaj hauj lwm dab tsi tuaj ntsib kuv tiag, yawg Nchaiv Txiab? Ua li cas koj yuav tuaj ntxov ua luaj li? Txiv Xeev Laus, kuv tuaj ntsib koj ntxov ntxov no los kuj tsis muaj dab tsi thiab, tiam sis nyob rau yav nag hmo tsaus ntuj ib tag hmo ntawd, kuv tseem tawm tuaj mus tso zis no, kuv pom tej yam dab tsi mas txawv heev li. Kuv tseem yuav tuaj tham qhia koj ua txiv Xeev Laus seb koj yuav hais li cas xwb. Nchaiv Txiab, yog muaj dab tsi ces kav tsij hais los ntag los mas. Kuv ua Xeev Laus, yam kuv pab tau ces kuv yeej yuav pab nej sawv daws li. Yog li ntawd, tus txiv tsev no thiaj li tau piav tag txhua tsav txhua yam uas nws ntsib thiab nws pom nyob rau yav nag hmo tsaus ntuj ntawd rau txiv Xeev Laus tau paub. Nchaiv Txiab, yog li koj puas pom thiab koj puas paub hais tias tus tib neeg ntawd nws nyob rau qhov twg thiab nws yog leej twg no? Twb yog nag hmo kuj tseem tsaus tsaus ntuj thiab, yog li ntawd kuv thiaj li pom lub ntsej muag tsis tshua tseeb, tiam sis kuv ntsia lawm nws yuav zoo li nom toog uas mob mob uas nyob pem hauv zos pem, rau qhov ntsia lub cev thiab cov plaub hau ces yog nom toog lawm, tiam sis tsuas yog tsaus tsaus ntuj es pom lub ntsej muag tsis tshua tseeb thiaj tsis paub hais tias yog los tsis yog xwb. Yog li ntawd, koj pom hais tias me ntsis zoo li nom toog no, tiam sis nom toog twb mob mob mus tsis tau qhov twg li. Yog li ntawd, kuv mam li kom me nyuam mus caum nom toog poj niam thiab nom toog tus tub tuaj seb nag hmo nom toog puas tau mus dab tsi xwb lauj, yog li na. Nyob rau tag kis ntawd, nom toog poj niam sawv los no, nom toog poj niam kuj pom nom toog lub qhov ncauj lo lo ntshav, zoo li nyuam qhuav noj dab tsi tag nrho. Nom toog, Nom toog, koj txiv, ua cas koj qhov ncauj lo ntshav tag li ko li na? Yog ua li cas na? Koj niam, twb yog nag hmo kuv cov phooj ywg lawv coj kuv mus noj mov xwb os. Koj cov phooj ywg twg coj koj mus noj mov na? Nag hmo wb twb pw ib hmos twb tsis tau mus qhov twg li sav, cas koj hais tias koj nrog koj cov phooj ywg mus noj mov no? Twb yog nag hmo thaum ib tag hmo es kuv cov phooj ywg lawv tuaj hu hu kuv es kuv thiaj nrog cov phooj ywg lawv mus noj mov lawm xwb os. Ab, cas tag kis no es yus hnov tsw ntxhiab tsw lwj luaj ne hauv wb txaj no na? Yog muaj nas tsuag tuag ntawm tej qab txag no kab. Ab, ua cas es ho muaj ib tug qaib tuag nyob rau ntawm wb qhov txog no? Nom Toog, koj txiv, ua li cas ho muaj ib tug qaib no es tsis yog nag hmo koj nqa los los? Los yog ua cas es ho nyob ntawm no na, yus tsw lwj tsw ntxhiab tag npaum no li? Tsis yog kuv nqa los koj niam, ntshe yog aub los yog miv kwv los xwb os, es coj mus pov tseg os. Tub, koj sawv los es muaj ib tug qaib nyob tom koj txiv wb qab txog no es koj nqa coj mus faus pov tseg os. Tsw tsw lwj li os, ntshe yog aub kwv los na. Nyob rau hnub ntawd, txiv xeev laus thiaj li tau tso me nyuam mus raws Nom Toog poj niam tuaj. Nug seb nag hmo tsaus ntuj Nom Toog puas tau laib mus dab tsi. Tiam sis Nom Toog poj niam yeej hais tias Nom Toog yeej tsis tau mus qhov twg li, vim yog nkawd twb pw ua ke nyob ib lub txaj xwb, nws yeej tsis pom hais tias Nom Toog yuav mus qhov twg. Yog li kuj ua rau txiv xeev laus thiab tus txiv tsev nkawd tsis nkag siab hlo li hais tias tus nag hmo pom ntawd xyov yog neeg los yog dab. Me tub thiab me nyab, tej zaum tsis yog li xeev laus hais lawm pob. Ua li cas hmo tus txiv tsev ntawd nws pom ib tug neeg zoo li koj txiv tom tau ib tug qaib thiab tab tom noj ib tug qaib nram nws tsev nrad no. Yog li ntawd, nyob rau tag kis sawv ntxov kiag xwb, txawm cia li muaj ib tug qaib tuag hauv wb qab txag no. Thiab thaum sawv ntxov ntawd kuv saib koj txiv mas koj txiv lub qhov ncauj nws los ntshav liab vog zoo li tab tom noj dab tsi los yog haus ntshav ntag. Ntshai tsam koj txiv zoo li xeev laus hais lawm xwb os tub thiab nyab. Rau qhov txij thaum koj txiv mob los li no ces koj txiv yeej hais tias koj txiv nqhis ntshav no xwb lauj. Thiab pom tej qaib tej npua ntawd tej los koj txiv yeej hais tias koj txiv nqhis li no hos. Kuv ntshai tsam ib chim koj txiv ho yuav mus ciaj dab ciaj tsov li ntawd xwb lauj. Yog lawm mas niam, txij li thaum txiv mob no los ces yeej muaj ntau tsav ntau yam tshwm sim los tas li os. Niam, es tag kis no koj mus es xeev laus hais li ntawd rau koj los? Yog li ntawd peb yuav ua li cas no? Cia ib pliag no es kuv mam li mus kom hlob ho pab saib ib tug yaig thiab mam li hais kom hlob pab tuaj ib thaj neeb saib koj txiv os tub. Txhob mus hais hlob tuaj ua neeb os. Kuv twb tsis mob es kuv twb zoo lawm os koj niam. Txhob mus hu hlob tuaj os. Koj twb tsis kheev thiaj yuav mus hu hlob tuaj ua neeb saib koj xwb los mas. Yog li, Nom Toog poj niam thiaj li nqa tau peb tug xyab tuaj mus rau lawv ib tug txiv hlob uas nyob tsis deb tsis ze ntawm lawv tsev, saib seb yog Nom Toog mob li cas, ua li cas Nom Toog yuav mob ntev ua luaj thiab tsis txawj zoo hlo li. Ab, niam ntxawm, kuv saib no mas zoo li Nom Toog tau ua rau leej twg ceeb leej twg ntshai lawm na, ua rau luag tsis txaus siab, luag thiaj li yuav los tos kom tau Nom Toog nrog luag mus xwb xwb no. Es hlob, kuv twb ib txwm nrog Nom Toog nyob es kuv twb tsis pom Nom Toog yuav ua dab tsi rau leej twg li na. Tab sis mas ob peb xyoos tas los ntawd no ces Nom Toog wb mus nram teb los, wb tseem los ntsib ib tug tsov tom tau ib tug nyuj los txog nram kwv los txog nram kev ces Nom Toog tseem tua ib phom rau, ces ua rau tus tsov ntawd thiaj muab tus nyuj tso lawm, seb puas yog qhov no xwb. Ub, yog muaj li ko no, tej zaum yuav yog qhov ko lawm nawb niam ntxawm. Hlob, yog li ces koj pab mus ua ib thaj neeb saib Nom Toog seb puas kheev li cas. Yog koj twb saib pom li ko lawm na. Yog li ko no ces kav tsij mus nram tsev ua ntej, mus kom me nyuam teeb thaj rau, ib me pliag no kuv mam li lawv qab tuaj nawb. Nom Toog, koj cia li nres tam sim no. Koj yog neeg yaj ceeb, koj yuav nrog lawv mus tsis tau nawb. Koj tseem tshuav poj niam me nyuam nyob tom vaj tom tsev tos tos koj, koj yuav nrog lawv mus tsis tau. Koj yog leej twg ua li cas koj ho caum kuv qab tuaj txog ntawm no thiab? Kuv yog Siv Yis, luag neeg yaj ceeb muab nyiaj txiag ntiav kuv dag kuv zog. Yog li ntawd kuv thiaj li caum koj qab tuaj txog tub tuag teb ntawm no. Yog li ntawd koj yuav tsum nrog kuv rov qab nawb. Koj tseem tshuav poj niam me nyuam nyob tom vaj tom tsev tos tos koj kawg kiag li. Siv Yis, kuv yuav nrog koj rov qab tsis tau lawm, vim kuv twb los nrog luag nyob ciaj ua luag neeg lawm. Koj sim saib kuv tus kheej mas. Tus txiv neeb ua neeb nqis los txog, ces tsuas yog co co taub hau lawm xwb. Vim yog nws ua neeb mus pom nyob rau sab nruab dab ces Nom Toog twb mus ciaj ua ib tug tsov lawm. Yog li ntawd nws thiaj yuav pab tsis tau. Tau kiag ob peb hnub tom qab xwb, Nom Toog tus mob txawm cia li mob hnyav zuj zus, yog li thiaj ua rau Nom Toog tau tas sim neej lawm. Thaum Nom Toog tas sim neej lawm, thiaj li tau muab Nom Toog lub cev coj los ua dab ua qhua raws li peb Hmoob kab li kev cai. Nom Toog tus poj niam mas kuj yog quaj kawg nkaus thiab chim siab kawg nkaus qhov Nom Toog tau tag sim neej zaum no. Raws li peb Hmoob kab li kev cai nyob rau yav ntuj thaum ub, yog muaj ib tug laus puv 120 xyoo lawm, yuav tsum tau coj los ua dab ua qhua thiab siv lub sij hawm kom ntev kawg nkaus, kom paub tseeb hais tias tus tuag ntawd nws tuag tiag tiag lawm mam li coj mus zais. Nyob nyob muaj ib hmos twb lig lig lawm, txiv qeej txiv nruas los tseem tsis tau pw li, tseem tshuab qeej tseem ntaus nruas. Cov neeg tuaj zov hmo Ces lawv kuj yog tib co tsaug tsaug zog, ncaws doj ncaws nris ntawm tej qab qhov cub qaum qhov cub xwb, vim yog lawv twb zov tau los ob peb hmo no lawm. Tus txiv qeej tseem tshuab tshuab qeej no ua li cas hnov nrov nrov pem tus tuag tuaj. Yog li ntawd nws thiaj li tsa taub hau mus saib. Yog kuv hnov qaij lawm ua cas ne? Cas zoo li niag tuag pem ntsia kuv sub. Ab, tsis yog qhov muag txaij na. Tus hluas, koj sim ntsia pem seb, cas zoo li tus tuag pem tig ntsej muag los ntsia ntsia wb sub sav. Ab, txiv ntxawm, kuv ntsia twb tsis pom dab tsi ne, es yog ua li cas os? Txiv ntxawm, tej zaum yog koj qhov muag txaij lawm xwb pob, kuv ntsia twb tsis pom dab tsi ne. Ab, tus hluas, kuv twb ntsia ob peb zaug tsis yog qhov muag txaij na, kuv yeej pom tiag tiag li hos. Ntshe yuav tau mus hais xeev laus nkawd los saib pob. Txiv xeev laus, nej sawv daws sim los saib tus tuag pem no seb, cas zoo li pom tej yam txawv txawv lawm. Los saib seb tuag tiag los tuag dag. Yog li tus txiv ntxawm, koj ho pom dab tsi nyob rau pem tus tuag txawv txawv no? Koj hais kom meej kom tseeb es peb thiaj li nkag siab mas. Es yog muaj dab tsi tiag? Twb yog pas tas kuv tshuab tshuab qeej no, kuv cia li laim muag ntsia mus rau pem tus tuag no, ua li cas tus tuag cia li tig los luag luag rau kuv. Nej cov ua txwj ua laus thiab nej cov xyom cuab, nej sim los mus saib nej tus neeg seb yog tuag tiag los tuag dag. Puas yuav muaj tiag li koj hais tus txiv ntxawm? Tej zaum yog koj tshuab tshuab qeej ntev lawm es koj qhov muag txaij thiaj li pom li ntawd xwb os. Txiv xeev laus, yeej muaj tiag li kuv hais mas. Kuv twb xav tias tsam ib chim yog kuv qhov muag txaij no xwb, tiam sis kuv muab tes coj los txhuam txhuam qhov muag tag, kuv ntsia los yeej tseem pom li qub tiag. Tus tuag mas luag ntxhi rau kuv xwb os. Yog muaj tiag li ko no, peb sim mus saib soj. Cov hluas, los peb sim mus saib tus tuag soj, yog tuag tiag los tuag dag. Txiv xeev laus, yog muaj tiag li tus tub ntawm ko hais no, peb yuav tau mus saib tam sim no nawb, thiaj li tsis ua rau peb cov tub qav tub num lawv ceeb lawv ntshai lawm. Nom Toog, yog koj tuag tiag los tuag dag? Yog koj tuag dag xwb no, txawm cia li sawv tsees los nrog peb tham lus soj. Ho yog hais tias koj tuag tiag lawm no, kav tsij pw twj ywm qi muag nti nawb, thiaj tsis ua rau niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws txaj muag rau koj lawm. Yog koj tseem ua li ub li no thiab, koj ntev ces koj peb yam, koj luv ces koj ob yam ntag nawb. Yog tuag lawm ces kav tsij pw qi muag nti os, tsis ntev tom ntej no xwb, koj tej tub tej ki yuav xa koj mus rau koj vaj koj tsev nawb, Nom Toog. Lawv twb muab Nom Toog coj los ua dab ua qhua tau li plaub tsib hmo nkaus lawm, tiam sis Nom Toog lub ntsej muag yeej tseem tshiab khiv zoo li tus neeg tsaug zog xwb. Yog li ntawd, lawv thiaj tsis tau coj mus zais. Lawv, ib tug sawv los ntawd. Thiab cov me nyuam, tuag sawv los lawm, tij sawv daws lawm, thiab kam teb tam sim no na. Tus tuag dab sawv los lawm. Thiab kom ntawm me ntsis na, tsam tus tuag coj tau tus tuag tom no lawm, cov me nyuam. Me nyuam, pab kuv. Cov me nyuam, lawv rub kuv tes sawv tso. Ob tug hluas, ua li cas neb tsis dhia kom dhau, neb tseem tsuj kuv nrab qaum duav los lawm? Khiav kom tiag nej cov me nyuam. Hej, yaj. Kav tsij siv zog khiav kom tiag nawb tub nawb. Zaum no mas tsis yog dag lawm nawb, zaum no ces yog tiag tiag lawm, kav tsij khiav kom tiag nawb. Tos kuv thiab txiv ntxawm, tos kuv thiab, tos kuv thiab. Ub, tos kuv thiab cov hluas, neb dua twg tag na? Ua cas nej tsis qhib laj kab li na? Pab ho lawm. Lawv, tos kuv thiab, ib leeg xwb tsis tau luag. Tub hluas, los pab kuv tso mas. Lawv, nej mus twg tag lawm? Los pab kuv thiab. Cov hluas, leej twg yog tus pom tus tuag sawv no? Puas tas na? Puas tas kuv hnov nej hais tias tus tuag sawv no xwb ces ua rau kuv ceeb ces kuv cia li khiav ua ntej los lawm xwb. Es yog nej leej twg yog tus pom tus tuag sawv thiab yog tus hais tias tus tuag sawv no? Txiv hlob, kuv los kuj tsis pom thiab os. Koj sim nug txiv qeej txiv nruas nkawd seb nkawd puas pom xwb. Kuv nim yuav puas pom tus tuag sawv na? Kuv tshuab tshuab qeej ces tos nco ces kuv hnov tus yawg do do hau hais tias tus tuag sawv no xwb ces kuv ntsia nej es nej twb khiav tag ces kuv khiav lawv qab xwb as. Tiam sis yog tus hais lus thiab tus pom no mas yog tus yawg do do hau. Ub, nej cov hluas es tsis ua zoo saib li na. Twb tsis pom tus tuag sawv es cas nej ho khiav thiab nawb? Yog li ntawd es tus do do hau dua twg lawm? Sim mus noog yawg do do hau soj. Txiv hlob, zoo li tus yawg do do hau twb los txog nrad lawm na. Sim noog yawg seb. Lawv, ua cas nej tsis tos kuv li os? Tus hluas, puas yog pas tas koj pom tus tuag sawv no? Koj sim piav peb mloog soj, ua li cas ua rau peb poob plig tag li? Hlob, twb yog pas tas es kuv tsaug tsaug zog no, kuv hnov nrov dawg no es kuv thiaj li saib no zoo li tus tuag sawv los es kuv thiaj tig los hais nej no ua cas nej twb khiav tag lawm. Ub, yog li ko xwb mas tus hluas, tej zaum yog lub rooj ntxeev es tus tuag poob xwb os. Ua cas koj yuav tsis ua zoo saib es ua rau peb poob plig tag li? Es yog li xeev laus ne, xeev laus dua twg lawm? Nyob tom no. Ua li cas nej cov hluas khiav tau nej tsis tos kuv li na? Tsis paub tias kuv twb yuav ntshai dab thiab no los? Nej cov hluas mas tsis tau hauj lwm li lauj. Nej cov hluas na, ib tug maj mam nyas mus xauj soj, puas yog tus tuag sawv los na? Yog li, muaj ib tug hluas thiaj li maj mam nyas los xauj hauv tsev seb puas yog tus tuag nws sawv los tiag. Nom Toog sawv mus ua tsov, ntu ob tsuas xaus li no lawm thiab xwb. Thov ib tsoom phooj ywg sawv daws ho pab kuv like, kuv subscribe pub rau kuv thiab. Thov sawv daws ho caum mus saib ntu peb seb ho yuav lom zem thiab txaus ntshai npaum li cas. Ua tsaug ntau.